Tanganza wetu siweze kuanza hapo asante wabanesikeleka samatekisi nje noma sebeyatelela yini thakela ukuthi uchaze kwethu ukuthi yini le niphethe la sanibona mafowethu asimpiwe lo sesiphindile lokho mafowethu aqophe apho umlando amagolide i-national anthem ngiyazenzana certified Ukubona umuntu osupport into ezenzayo siyabona ukuthi ufike la uyazi part 2 streamani silent treatment siyabona kakhulu silent treatment ekutrending njengamanje ngengoma esezivele kuma namhlanje nje siyabona kakhulu mfowethu Ungishane kabamelane silent treatment udala Suzanzini started to tell it all as a police. So Aita uma kankoshi uma stage khona uzalweni lapha omkhotshwayo namba wama ngifuna ukuthi labize wena uzalweni Usmira mira ngizakubani Usmira mira